Schön, an mit dem, Venung. Kloppt er dich? Can't stretch it from here. Noch nicht. Affirmative. Yes, Commander. Yes, sir. Saddled up. Absolutely. Freunde, es gibt Raketen. Ready. Waiting for orders. In position. Here. Acknowledged. Armor here. Pass auf, hol mich zurück. Right on. Damit nochlundern. Ready. Sir. Aber wo ist der Panther? Davor war noch zum Schießen aufgelegt. Armor here. We're on it. Komm schon, da steht da noch was. Nimmer viel, gell? Yes, Commander. We're on it. Orders? Ready to advance. Move on now! Right in the... Yes, sir. Yes, Commander. Affirmative. Absolutely. Ready to advance. Yes, sir. Ready to advance. Jawohl. Voller Panther. Armor here. Ready to advance. Right on. Armor here. Armor here. Roger that. Kumpel, warte mal. Anti-Tank? Ja, der Kasper. Ready for battle. Yes, Commander. We're on it. Sir, we're already moving. Yes? So, dann müssen die Verteidigungslinie mal durchbrochen. Okay. Where do you want us? Aber da rollt noch was. Yes, Commander. Affirmative. Ready to advance. Yes. Alter, den fliegt er zusammen. Roger. Sir. Ja, da lieber gut. Vulture reporting. Sir. Battery. Bei, hau den ersten weg. Der Tiger 2. Die Gruppe Raubkatzen. Nübel gesperrt. Waiting your command. Truck ready. Acknowledged. What are the orders? What are the orders? Benito. Yes, sir. Where do you want us? Waiting for orders. Meine Artillerie. Kibba de funnat. Launcher reporting. Ja, da hab ich den weg. Dann blockiert er die anderen. Artillery position. Arms ready. Sergeant Webster, Feuer frei. Jawohl. Nimmer 12, kann ich sagen. Ready to advance. Waiting for orders. In position. Ja, bizarr. Waiting for orders. Behindlich. Won't fail. Ready for battle. Verdammtes dicke Ding, du. Waiting for orders. Könnte so ein Problem werden. Waiting for orders. Absolutely. Armor here. We're on it. Freunde, mit Vereinten Kräften. Waiting for orders. Got him! Ready to advance. Jawohl. Yes, sir. Alter, der Tiger 2, gell? Ein Monster. Yes, Commander. Yes. Affirmative. Waiting for orders. Da is jetzt ein drin, oder wie? Haben wir gleich. Sir. Alter, wer hat da seine Abkürzung? Wahrscheinlich hat en gleich. Roger that. Da rum gibt's wieder Nachschub, gell? Wo tu ich da eigentlich? Dorf erobern. Don't worry, it'll look like new. Here. I'm on it. Wie schaut's aus mit der Munition? Truck ready. Ja, schick ma mal die zwei rauf, ha? Zur Versorgung. Right away. Ready for battle. Aber hallo. Armor here. In position. Ein Tigerlein. So ganz einsam. Na gut. Hat sich ausgetigert. Yes, Commander. Orders? Jetzt, wenn ich die Bombe abschick, so oder so. Roger. Höchstwahrscheinlich sitzen sie da drin. Da war eine kleine Versorgung. Orders? I can't feel my leg. Battery. Ready for battle. Dead. Armor here. We're in the mix. Bumm, da sind sie. Orders? Okay. Armor here. Ready to advance. Scheiße. Ein Wolverine. Pallauf, sieh die Kasperl da, ha? Pallauf, Mann, wie schaut denn aus? Sir. Wo denn hin? Also, er ist leer. Er ist leer. Truck ready. Armor here. Ja, pallauf, festhalten. Wir brechen durch. Yes, sir. Tät ich sagen. Yes, Commander. Yes, Commander. Ich sag einmal, viel kann da nimmer drin sein. Ich hab das Schlimmste aber schon beseitigt. Waiting for orders. Waiting for orders. Righto. Let's get 'em all. Weg da. Absolutely. Genau so ein. We're in the mix. Dann zum. In position. Ready for action. Yes, Commander. Ready for battle. Waiting for orders. We're on it. Weiter, wieder. Ready for battle. Get 'em all. Arms are reporting, sir. Yes, sir. Yes, Commander. Artillery here. Ready to advance. Armor here. Victory! Roger that. Battery. Hold 'em down. Yes, Commander. Sir. Die haben doch noch so allerhand drin. Armor here. Ready to advance. Forward! Ready for action. On my way. Da hinten irgendwo. Ready for action. Ja, der Trottel steht da drum schön. Okay, der wo nicht hin. Look like new. Battery. Armor here. We're on it. Ready to advance. Yes? Acknowledged. Ready for action. Armor here. Yes, sir. Waiting for orders. Bumm, wir greifen noch. Da ist er nimmer. Hätt ich gemeint. Artillery here. Right away. Ready to advance. Ready to advance. Yes, sir. Jawohl. Absolutely. We won't fail. Roger that. So, das Moped. Weg damit. Reload. Armor here. Righto. Scheiße. Panzer flöten gegangen. Wer war das? Artillery position. Right away. Hintergrund. Armor here. Shot. Ready for battle. We're on it. Jetzt hoff ich doch, die schicken mir Verstärkung. Yes. Roger that. Dann sie da unten schön. Haken da. Yes, Commander. Affirmative. Artillery here. Roger that. Ready for battle. Gut. Dann gehn mer durch. Roger that. Artillery here. Roger that. Da drunter, oder wie? Yes, Commander. Roger that. Aha. Der Panzer muss rübergurten. Fish in a barrel. Bumm, erobert. Roger that. Um gutes Wetter beten. Warum? In die Kirche schicke. Waiting for orders. Absolutely. Here. Bumm, aus da. Here. Beten geh. Roger. Glider reporting. Ready for action. Yes, Commander. Orders? Truck ready. Alter, die Bumm da. Affirmative. Dorfe. Armor here. Orders confirmed. Ready. Here. Roger. Sir. On our way. Sin die schon drin? Noch net, oder? Careful, careful. Da jemand. Und da rum is die Lage ruhig, gell? Aber das Schlimme kummt noch. Muss nämlich da hinten noch eine. Ready. Acknowledged. Freunde, traut eich, viere da. Ich linse mit um. Da erwartet mich bestimmt was, oder? Okay. Waiting for orders. Wenn's grad ein Kiwiwagen is. Ready. Ready. Orders? Right in the kisser. Orders? I can do that. Und das war alles? Kann man nicht verstehen. I'm on it. Die Burg erobern. Welche Burg? Oh Gott. Wart, ich muss dort um.